On coûte. On dit que nous avons un peu de temps, nous avons un peu de សកម្មគង្គឹមជាបន្តដែលអង្គចម្រាស់នឹងដល់វិទ្យាជូនទៅព្រមមេធាវីនរមុខតំណាងដើមនឹងរដ្ឋប្រវេនីដែលមានរយៈពេលមួយម៉ោងសូមអញ្ជើញសូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពលោកស្រីចៅក្រមនិងសូមគោរពដល់អង្គសំណាកាទាំងមូលសួស្តីលោកសាក់សីយងគីម ខ្ញុំឈ្មោះជាតិវណ្ណលីមេធាវីតាមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេនីពីម្សិលមិញលោកបានបំភ្លឺនៅចំណុចមួយចំនួនចំពោះអង្គជំនុំជម្រះហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមឲ្យលោកបំភ្លឺនៅចំណុចមួយចំនួនបន្ថែមទៀតដើម្បីជាពន្លឺដល់អង្គជំនុំជម្រះសូមអរគុណលោកទូចមុនចំណុចដំបូងគឺយើងខ្ញុំនៅតែរក្សា ការសួរនៅលើឯកសារ D 166/74ហើយនឹងឯកសារ ES 1946របស់មជ្ឈមណ្ឌលឯកសារជាដំបូងនេះខ្ញុំសូមសួរលោកគុណគីមប៉ុន្តែខ្ញុំសូមបកទៅក្រោយបន្តិចខ្ញុំចង់សួរលោកថាតើនៅឆ្នាំណាដែលលោកធ្វើនិរសា But បាទពេលខ្ញុំបំពេញភារកិច្ចជានាយកដ្ឋាននៅចំណុចព្រៃក្តាមហ្នឹងបាទពីមុខព្រួញបុកចូលព្រំពេញតើការធ្វើនីសានេះគេចាត់តុងគេចាត់តាំងលោកឬក៏លោកស្ម័គ្រចិត្តបាទពេលនោះគឺការចាត់តាំងរបស់ ប្រធានក្រុមដែលខ្ញុំនៅជាមួយក្នុងការងារនិរសាតើលោកបានធ្វើអីខ្លះលោកនាំសម្បត្តិពីកន្លែងណាទៅកន្លែងណាខ្លះហើយលោកមានឯកសណ្ឋានយ៉ាងម៉េចដែរក្នុងនាមលោកជានិរសា បាទខ្ញុំបាទគឺឯកសណ្ឋានខ្មៅស្បែកជើងកង់ឡានហើយការនាំនៅសារគឺទីមួយគឺនាំអ្នកដែលដឹកជញ្ជូនបាយបាទពីសមរភូមិខាងក្រោយយកទៅឲ្យសមរភូមិមុខទីពីរគឺនាំអ្នកដែលប្រយុទ្ធហើយរបួសនាំពីសមរភូមិមុខបញ្ជូនទៅតាមថ្នាក់ការថ្នាក់ការបញ្ជូនទៅក្រោយ ក្នុងនាមលោកជានាយកសាលោកមានកាន់កំភ្លើងទេបាទនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើនាយកសានេះគឺថាចំនួននាយកសាមិនមែនម្នាក់ឯងទេពេលដែលដឹកអញ្ជើញគឺខ្ញុំបាទកាលនោះនៅតូចបាទមិនបានកាន់កំភ្លើងទេដោយអ្នកដទៃគេកាន់កំភ្លើងគាត់តែនាំដំណើរជាមួយគ្នា ពេលនោះលោកអាយុប្រមាណលោកបាទដល់ខ្ញុំមិនបានចាំច្បាស់បើស្មានប្រហែលជា15ឆ្នាំ
Chẳng ca nghe nia xa để lột phơ nâng. Lột phơ chỉ cớm ấy, hay miên kia bà mà nè. Bà tu nia là ta, bì miên nia là ta nụt na tốt, nia là ta nụt na thông, bà nia là ta vừa rẹ. Chẳng đại bì phơ đồng nà nằm xa mà ông đang kịp bốc nia là ta, là ta chỉ phụ bà. Miên kia chắp bị bay nè, tập rắm nè. ទៅភាកច្រើនសបុតដែលលោកនាំយកទៅគឺលោកនាំពីកន្លែងណាទៅកន្លែងណាហើយមានអ្នកទទួលនៅកន្លែងណាខ្លះណាហើយលោកត្រូវការនាំសបុតនឹងមកវិញទេបាទនៅពេលចំណុចនោះគឺពុំមានលិខិតស្នាមកាន់នៅដៃទេគឺរត់ទៅតាមបទបញ្ជាពីក្រោយទៅមុខហើយនឹងពីមុខមកក្រោយ ខ្ញុំ ចង់ ឲ្យ លោក បញ្ជាក់ ថា ព្រោះ លោក បាន និយាយ ឲ្យ ថា លោក ធ្វើ នីសា នៅ ក្នុង កង ពុល ហ្នឹង អញ្ចឹង បាន ចង់ ដឹង ថា តើ លោក នាំ សបុត ហ្នឹង នាំ ទៅ កន្លែង ណា ខ្លះ ដែល លោក ធ្លាប់ ធ្វើ កន្លង មក លោក នៅ ចាំ ទេ ចា But Nil Sani chỉ Nil Sa small phun mộc đôi chân này miền small phun cày chỉ tì tăng nơi bảy trăm ca hàng cày hay small phun mộc để miền nơi muôn lồng cả ngàn phun thom từ phương tây đi chỉ small phun chua mộc để chỉ bảy tì khang bảy hiên ấy khang tập dương trong cứ nơi tuôn mộc nâng bảy tì từ ngon này. ពេលដែលលោកយកសម្បត្តិទៅដល់តើនៅខាងអ្នកទទួលគេមានចុះហត្ថលេខាទទួលទេហើយគេមានផ្ញើសម្បត្តិអីមកលោកវិញទេបាទនៅក្នុងសម័យនោះគឺពុំមានសញ្ញាទទួលលិខិតស្នាមទេគ្រាន់តែយើងយកប័ណ្ណបញ្ជាពីក្រោយជូនទៅមុខ Mốc nâng bắt bình chía, nâng bị mốc tại khẳng cao bình. Nhưng trong bình chía, lúc đấy ta bắt bình chía, nó chẳng mới chia sẻ bắt, rứt có chia sẻ, rứt có mua thực tế, rứt có chia sẻ để luôn vậy ta bắt bình chía nó. Và bắt bình chía cứ chia bắt bình chía mua thực tế, bất miên xa chi lực khét ấy thế cứ ta mình chia ba mọt nâng mọt lúc rồi mình thấy ông hai đại cháu và cắn cứ dân ta chỉ cá đâm bơm mì sa cho tập ram từ mục hay ông hai đại dương thư sâm na ca này cứ dùm li tì mùi đại sông khán vẽ pon cho mình nâng ông hai đại cháu và cắn hay xã xây tầm đông chia bàn đằng cô bấm nong để cá đập các khay cam xã xây rụng đi vẽ pon cho mình đang chuẩn bị lực tìm muối hay tì pí ông em đã xong rụng lực tha pí vật lý ấy lần đi ở đập mình đốt hơi nó sau tại hạ tập mình đốt chết đi đâm bay ở pí vật lý đồng miền đồng lấy bật tơ miền phải giàu đại ai cho mình trắng lực nông ông hết để cho bậc cánh đại ông em đã cầm nót bật phơi sạm nà ca ni chi ca xong rụng đâm bay ở miền bắc sạt tập hiệp lực nông ca suốt đánh đào mà Sốm ở con lục thiên để ban chuyên một lực. Lục xạ xây, ta khai phí một chỗ bái tùm nhẹ tùm nông chua trên nia ra xa. Ta lục ban phơ ấy tiết tế nơi khăn ông rô bộ cam chìm xịt thập tái. Bạn, vì mừng nó bông để khi ông chô thầm ấy kìa ai thư nia xa đâm bây thiết xâm nơi thầm mò phùm. Cái máu cứ chô ruông phở dốt nơi tam thầm mò phùm chua mộc. Ông khuôn lục xạ xây. Mà sao mấy lục bán bánh chạy giảng trả ơn nơi trầm phù mục bởi dạy nhá có đôi chữ ông trầm lùm trầm rẽ ông bí ra chân á xâm phôn dù thí nâng ca trầm liệt bởi chí chân.
lời nhóm chong xua lúc thả ta nhẹ nát chỉ nhẹ nòm lúc châu tọp và nơi trong sầm mây đúng cứ tha nơi mùa than khang cõi cứ cầm nén và kỳ chắp ở châu làm lòng và ở miền ca sầm chết thế cứ ta chỉ cầm nén tu tới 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 chắp ở châu và tầng cột má tầng bình vị ta lộ miền bàn phật phơn buồn tọp ấy luôn và tôi là khi ông tranh mọc đo đấm bón người ta tập đấm bón khi vô mọc cho trường nơi cái này nó cứ thà cái này trường pây và nơi trong trường pây đấy thì giúp pây mười khai ba ca bức vườn còn tập ông cún ta nơi chăm ná để lục ban từ tua tua nhiệt ti chỉ phải thiên có và từ tua nơi và thiên có roi để bàn bay thì con không bay nhảy châu lo thì con không bay trong bàn đang từ tua từ nãy kia và thiên có ô côn lục sạ sấy nhâm trang ơi lục riệp ruộng tết pi ra chân là sầm quan vô thía cả nơi không sầm máy núi giang mạch đáy lục chấp pi bát thiên cầm đang tới nè bồ lục chỉ bát thiên cầm đối với chấp ti bát thiên cầm tới miền nẹt na tiết nẹt na chư mua ấy nẹt na chỉ nẹt đắc nom bồ ni chia ra chân sầm quan bỏ khang vô thía hay lục nơi vô thía sáp đối với lục ai đắng lư pi pành hàn đang giang chấp bà sầm lục riệp ruộng tết chứ và chấm ba chỉ bát thiên cầm hay ruột cầm mà nút na tôi và miền đầy cầm tại miền đắc nam đòi một phần bây giờ nút na tôi cầm cà cốc rồng nó bảo hàn nút na thông tại miền chim hoàng chỉ bát thiên nút na thông hay nơi trong nô còn ruột cầm bát na tôi đấy là nút na tôi từ một chim và chân cà rùm rùm miền phần năng hay chấm bột bát na thông còn quân ấy gần để lưu chmo hay đằng đằng lễ tại dương mình bàn chết nết ta lục squal chmo thế còn vẹt sơn nát thông còn vẹt sơn nát tối còn vẹt sơn nát tối bị say lục đằng chmo ta nẹt nát chỉ nẹt cầm cồng nẹt nát chỉ nẹt đặc nuông cầm nắng chưa và nơi nông con quân là trên mau bị phun phía đó là miền bay khét khét cả vùng chám khét cả vùng thom khét tìm riếp con quân nhóm cứ miền chúng họ ươn chia và thiên con quân một song chia và thiên vừa đặt là thom hạ bấy một diêm cứ vừa là tôi sam pi cho đẹp ná chia và thiên con vừa đặt tôi bị xé nữa ก็มาตอนชลายกบาลไมโครโฟนมันตอนเพื่อประวัติการที่รงจำกบาลไมโครโฟนเพื่อประวัติการต้องลุกชลายนะจังคือน้องมาบริษัททอมนี่วิมีนกองปิดแต้มมาบริษัทโต้จะออมในบริษัททอมโดยเฉพาะเชียงมันบานดังจะบาทาสมองไอจีเนี่ยดักน้ำเต้นปันแดงน้องบริษัททอมน้องมีนถ้าดักน้ำมวยเทียดมวยเจ็ดแดดบาสมองเจ็ดสมองสองเอาคุณลูกสะสัยย่อมจ้องไอ้ลูกไปเจ็ดได้ท่าตากองปูนมาชำมีนกองปูนเลยมันคลาสจ้ะบาดในกองปลมาเช็มนี่คือมันบานดังกรุบกองปลเต็มคือบาดดังแต่กองปลคล้วนแต่มีนเล็กใบรอยดอกโอ้คุณลูก
Bọn tay nhầm trong xua lục thả táo con bồ bây rồi đọp nâng. Thật nơi cậu nơi cậu con bồ ná lục. Bạn nhầm bùm ách đăng tế con bồ nhóm nơi mình đăng luôn nơi nâng cậu con bồ ná tế. Rút được nhầm bàn chùm rếp hát ta. Nhầm thật nơi tế nông cậu nụ nà tốt nụ nà thông nít. Bạn ách thật đăng tế chùm bù. Nạ thông thông là tiết cứ cũng đăng. Nơi muốn bê châu vay phụ đồng bình. Ta nơi khăn ông ổng phía con tốt. Miền ca bánh cháy chia bánh chia ca than xa mò phùm tì muối. Rưu có bánh chia ca than xa mò phùm tì bì ấy chá. Bà bê là bà giốt. Để các đau đang bê vay phụ đồng bình. Còn đồng bình ấy khám bà phụ bán đang cả bàn chạy vậy vậy từng ốp bàn tay đăng tay cả bà chôm ốp rung cứ đâm bay bà mô cầm lăng cứ tha thầm rốc đâm bay dục chê chùm nè chì chồng cà rồi khiêm trọng bà chạy xua lộ mùi tiệt đáy bì vị này táo vị này đang nông con tốp dàng mạch đáy luôn. Và nơi nông xa mai con tuộc được trong bàn thôi nó vì nấy cứ miền đa tên là thế cứ thả ca nghe cực rộng tuộc cứ bê chênh mò thầm mò phu mốt đăng tài bởi dốt bê là chênh từ thầm mò phu mòi thầm rã cứ đăng bởi một đông cầm lăng cứ nâng cả lành chân rương cách ca ở miền thả đăng bồ rồi miền rưu cả đa chênh đa chô tên là cứ miền thầm mai nâng. Trước trong buôn đẹp đây là mơ năng vì này. Ta miên vì thiên ca mạch đáy lộ. Sở mai phê lê phải dốt. Để thêm rôn nơi khuyên thà. Ất miên đè rừng lửa mơ vì này. Ê tiếp rù bà nhà con tốt miên tài. Nợ mau phải dốt sở mau phù mốc. Hay nâng nợ tài khẳng cáo chạm triêm đô. Sở mau phù mốc tầng bà năng chăng rừng ca sẽ rây ca là mơ. Ở con đục nhâm chắc là lúc bà chạy thà nông niêm lúc chỉ còn tọp nâng lúc chia bà thiên cồng sợ mày nu ta nẹ nát chỉ nẹ thân ạ đặc nông bố bông phót nơi còn tọp. Bà khiêm bàn chịu đi bay thạc khiêm ọt bàn đăng tết nạn nòm thông thông hàng lứ đăng tết trăm con quân hay con quân lứ tết chmô hay nâng cơ lệ bà để khiêm bàn đăng chế bán nâng cơ bát trăm tết nụ nà thông mô đó cọm nâng à nụ nà tốt bà nâng lấy nhóm sông chú lông châu tâm mà chùm nạch chết cứ ca vai châu phân hông bình hay nâng ca chùm lìa lúc bàn chạy bì mì xàl mây nhá nâng mục ông chùm lông chùm rẽ thả môn vay châu Phnom Penh, lúc ban châu ruông bà chung bì phan ca vay châu Phnom Penh. Ta nẹ nát chứ nẹ đặc nôm ông bà chung nắng lộ. Bà tê miên phan ca bà chung ní, cứ thả đặc nôm chạp bì nụ thả tốt, nụ thả thống kỳ lăng tư bà chung thả lư, lư kỳ tử. Bì lư bà chung miên phan ca máu, à nụ thả tốt ní, mà bà chung cớm, hãy bị chung ra bàn tay giúp bị chuyên tặng ổ bà tại bình chia thông thông bị lứa cứ khi mặt đằng vì nào nó bình chia lúc ba mươi triệu thà ca từ tua phèn cá cứ thân hạ thông thông chỉ nhẹ chỉ nhẹ đặt bình chia chắc mang thà lớp pê nút lúc từ tua bình chia thưa ấy class nhở nông phèn cá nè. Và bê lê thì tôi bắt bằng chia vì thân nạ nụt nạ tô, nụt nạ thông để miễn bắt bằng chia chỉ trong cõi nhé. Cứ miễn thì bánh hà
lực cầm lang rùm và đâm bay bay yut kutha sâm rock cho tì krong nông pinh chị chong krani ở ban chuộc chị chung bay lê bay yut chong krani kutha kầm lang bô tầng o ku ot miên nơi krani nơi mục tê krân tè miên chặt tăng kầm lang mùi chim nốt chân sâm rap sang sop hay nâng nơi lập bùa và chung kầm lang kutha bô tầng o vi cho tì krong nông pinh. Ô con lục muốn vay cho Phnom Penh ta lục tự tuôn một bụi nhá hai nhận nát chứ mê rồi bỏ lục bạt một bụi khiêm bát tự tuôn chôm chùm nói kìa luôn ngang án tự tiên phùm thấm đại miên mở rẽ sản át tốt chứ mô dìm bà không mà vừa đã nên cứ tuần một buổi nhé để miên bây giờ nước là thầm hai miên phẩm bùn là nước là tôi tập máu không mà nước là tôi cứ miên bay cầm từ tiệt chẳng cầm lăng rúm chẳng đạp một bàn không pan cao vai chỗ phẩm bình nhỉ ta nơi không ông gặp phiền rồi bỏ lục đại lục từ tua kho trời chỉ mùi con vừa đã sinh là tôi nữa ta miền ca từ tua phía đằng cách không ca bánh crop plau chụp đồng bình nhé bà bậc không chỉ dụ với chuyên nơi chùa mộc bà miền phía cách cứ tha chùa mộc cứ phải dứt toal đi e gặp lương thông không đáp công bàn nhâm trong bị chạy xua lục đại ta ta xong phải rẽ tọp nè kêu sập phía vót bia ngay nắng nhẹ nát chỉ nhẹ đo lỏi hơi nhẹ nát chỉ nhẹ căn cạp và nơi bia mà hộp hà nít cho bạn cũng đăng thế khi đăng tay mà miên đo cả lành con tốt khi mà tôi đăng được trăm năng tại trong nợ bình chun mau thợ na thợ na khi mặt đằng lúc thầy mới chú ý để chia một bậc thấy thầy mình nốt thấy thầy bà mình nốt đấy mình toàn ban sầm nua châu bẹ pon đường ông hay đại chọn bậc căn đang chìm đại cầm nát phơi sạm na ca to đất sắc cua tại tầm răng cua đại nông ca tăng tầm nua đấy ở chòm pà nhà hà tại mà đong cái chỉ chieng ca khát bát bằng phê bỉ li ất bỉ giáo ไอ้กูแต่ปราบปรามไปเรียมีประสาทเพียบให้เอาอย่างแรกทมรำลึกทามีนเป็นมีเมาหนี้เอาอย่างแรกมันบันไทยเมาเอาไอ้สมัยจะบันตั้งก็มันปัญญาเอาได้แนวเป็ดเลยลูกไวโจพนมเป็งนะลูกตัวพี่เด็กก็มุกปลุยนะลูกนึกน้องพนมเป็งไปได้ไว้ใช่ไหมเฮ้ยผมสมัยลูกบ้านไปเจ้าเฮ้ยนึกมุกสับปริญญาถ้าลูกบ้านตัวตัวบรรทุกไว้โจพนมเป็งให้ดอกกล้าไปไว้ใช่ไหมเฮ้ยตาลูกมีพฤติกรรมไอ้ที่เบาดก็จะไปบ้านเจ้าจุ่มเนินตีกรองพนมเป็งเฮ้ยยังบ้านตัวตัวบ้านเป็นเจ้าปีอนุสนาทมบ่าตัวตัวข้อตรึตามตองพลอยมุ้ยแต่มีนเจนปีบัดพนมผู้ตัดเวียนตัวจะบ้านนี่คือตัวตัวมนุษย์นาโต้แต่มีนใบกร้อมกรุบกรองพลอยทนอหนึ่งให้มีนพี่ระกัดเปยยกคือเยี่ยมบ่าเยี่ยมตัวปรกให้เปย์ละเยี่ยมนี่คือเปยยกมันมีนเคยนาพลายเต็มเคยแต่ตระดักน้อมจับเปียนุษย์นาโต้หนุตาท้อมคือเปยยกกีละวีนะเยี่ยมอ๋อคนลูกนึกเป็ดไอ้ลูกล้างชายเชยนั่งดังไปเจอจนใจพิธีกรงตาลูกมันชัวปัตตะเพียบไอ้คละลูกแตงไปเจอจนแตงแต่เฮียนตาเมียนกำลังไอ้ตอบตอบไปเป็นหนูบาดเป็นไรเจอจมเนื้อเพลียมนี่คืนท่าต
tăng bậc chi chôn nơi nông nông pinh tăng con tua hàng cai nâng tự nhiên các nông miền ca chợ bốc chợ bò kia chẳng muốn bốc này cứ tha bùm miền này nhom bùm bàn làng lụp tơ thì bên này miền con đỏ tây để kỳ chặt chém cứ tha miền cà sấp dài từ tam đặt micro tam là nấy ở bậc chi chôn chỗ bị tuyệt mót đã bây giờ chỉ liệt chèn và tước bạc cai tiết ở giữa để miền ca sọc ngạt còn tên nơi miền bị chỉ chôn khá hay nâng thể hiện khá để miền nơi cai tam tuyệt mót đấy cai mót cứ tham miền ca cục rập bay miền ca bánh bị lừa tuyệt mót mau ba hệ thể hiện hàng cai đứng còn tuyệt hàng cai đấy vừa miền ca ba từng kịch như chỉ phụ chỉ crom chỉ bản to bản to អរគុណលោកបើសិនមិញលោកបានបញ្ជាក់ថាលោកជាអ្នកទទួលមុខព្រួញក្នុងការសម្អាតចុងក្រោយដើម្បីឲ្យប្រជាជនចេញហើយក្នុងបញ្ហានឹងតើលោកឲ្យប្រជាជនចេញអស់ប្រជាជនដែលចេញអស់តើប្រមាណថ្ងៃបានចេញអស់លោកអាចប៉ាន់ស្មានបានទេចា bà bị chi chun để chia ớt để của phung từ vực vô nó để miền ca nền nàn tan tạp nó giữa bề bề ngày bà còi máu cứ nơi là môn móm cứ giữa ca mà tết còi bề tết máu nơi cả lạc khe từ mà khe nơi miền nơi sol nợ để phun sang ngom nơi tam tia chân nạ lơ ai miền từ hiền kha để mình cho màu từ tam mà bắt mình chia ca sắp tay bằng kỳ អរគុណលោកតើក្រោយពីដែលប្រជាជនចេញអស់តើលោកបានឃើញអ្វីខ្លះនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញបានឃើញទស្សនវិជ្ជាអ្វីខ្លះនោះបាទនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញនេះខ្ញុំមិនបានដើរមើលគ្រប់ជុំជួយទេខ្ញុំតែទួលតែភារកិច្ចនៅចំណុចដែលគេឲ្យខ្ញុំគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងចំណុចដែលខ្ញុំគ្រប់គ្រងនេះ គឺសម្អាតថ្នល់ហើយនឹងសម្អាតផ្ទះដែលយើងនៅក្រៅដែលផ្ទះយើងនៅនេះយើងមិនអាចមានសិទ្ធចូលដើរឡើងតាមផ្ទះបានដោយគ្មានបទបញ្ជាពេលដែលលោកសម្អាតថ្នល់តើលោកបានជួបប្រទះនៅសាកសពច្រើនទេនៅក្នុងនៅលើផ្លូវនៃទីក្រុងភ្នំពេញជាពិសេសមុខព្រួញរបស់លោក បាទពេលគេបកគលមកសញ្ញាឲ្យខ្ញុំបោះសម្អាតនេះគឺថាក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញពុំមានជួបសាកសពទេដែលខ្ញុំបញ្ជាក់ពីមុនតែជួបសាកសពដែលពេលសមរភូមិនៅបាញ់ទាចាប់ពីគីឡូលេខ6មកទល់ជួចច្បាស់នេះគឺតាមនេះគឺមានការប៉ះទង្គិចគ្នាចាប់ពីដែលគេទទួលឲ្យខ្ញុំបាទទទួលខុសត្រូវតាមមុខសញ្ញាក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញពុំមានសាកសព នៅពេលដែលលោកឋិតនៅក្នុងទីក្រុងតើលោកដែរបានឃើញឋានៈដឹកនាំណាខ្លះនៅក្នុងទីក្រុងលោកមានដៃជួបផ្ទះអីចឹងមានដៃឃើញបាទពេលដែលខ្ញុំរស់នៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញនេះខ្ញុំបាទមិនបានស្គាល់ទេប៉ុន្តែមានបទបញ្ជាខ្លះឲ្យការពារឋានៈដឹកនាំធំៗហើយនឹងទូត ខាងបតីមានកូរ៉េមានគួយបានឹងគឺថាឲ្យខ្ញុំទទួលខុសត្រូវតែមុខសញ្ញាដែលខ្ញុំទទួលខុសត្រូវនៅការពារគេអញ្ចឹងក្នុងថ្នាក់ដឹកនាំដែលដង្ហែនឹងគឺថាមិនដឹងទេថ្នាក់ប៉ុណ្ណាគឺខ្ញុំអត់ដឹងអរគុណលោកខ្ញុំសូមបកថយក្រោយបន្តិចពេលដែលលោក កាន់មុខព្រួយលោកបានបញ្ជាក់ថាលោកកាន់នៅខាងទួលកកខាងគីឡូលេខ6ណាខាងព្រៃភ្នៅដូច្នេះពេលដែលលោកកាន់មុខព្រួយហ្នឹងពេលដែលប្រជាជនកំពុងជម្លៀសតើនៅក្នុងឡូរបស់លោកដែលលោកកាន់កាប់ហ្នឹងតើមានពួកទូតទេលោក
But then nâng nâng lô nế cứ tha dễ thì tôi cố cái lô lấy bình bôi lỗi nế chia cụ đau được bọc con cuốn thì đầu trong đăng thật cụ đau được bọc con cuốn màu bị phun phía đó khi ta tôi chẳng tại chụp buộc nhóm nế tôi này tí tối cứ ta tôi ban tập lâu để khi cầm nót ao cứ tha tam này tí bỏ dừng ពេលនោះលោកដឹងថាតើនៅស្ថានទូតបារាំងស្ថិតនៅក្នុងលោរបស់លោកដែរស្ថិតនៅក្នុងមុខព្រួយរបស់លោកដែរឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរលោកស្ថានទូតបារាំងពួកនៅខាងជើងវត្តភ្នំបាទនៅវត្តភ្នំនេះការទទួលខុសត្រូវមានមនុស្សណាធំអញ្ចឹងមនុស្សណាធំមាន 3 អនុស្សនាតូចហើយអញ្ចឹងគឺថាមើលអនុស្សនាតូចនិងមើលអនុស្សនាតូចមួយទទួលខុសត្រូវដាច់ឡែកពីគ្នាអញ្ចឹងការទូតនេះយើងខ្ញុំមិនបានដឹងថាទូតបារាំងនៅកន្លែងណាទេបើទូតគួយបាខ្ញុំដឹងថានៅខាងជើងឈៀងខាងកើតវត្តភ្នំបាទហើយកូរ៉េនៅខាងជើងពេតប្រកេតតាមីលីនឹងខ្ញុំដឹងតែប៉ុណ្ណឹង ចំពោះទូតដែលនៅក្នុងមុខព្រួយនឹងដូចទូតគីបាទូតកូរ៉េលោកមានបានឃើញតើមានភាពជួយច្បល់ឬមានគោលការណ៍មិនដែរទេចា៎បាទនៅក្នុងសម័យនោះឃើញថាភ្នំពេញពុំមានការឈូឆរអញ្ចឹងទេគឺថាមានការស្ងប់ស្ងាត់ ຈັ່ງផ្លូវຫນ້າໄດ້គេត្រឹមត្រូវផ្លូវນັ້ນອາດມີມະນຸດມີລານផ្លូវຫນ້າໄດ້ມັນត្រឹមត្រូវផ្លូវນັ້ນຄືສງັດບາຈັ່ງກະແຫຼງຕູດຄືພິລະກິດយើងຂ້ອຍກັນແຕ່ການປີຂ້າງផ្លូវເລື່ອງເຕື້ອຕູດເຕື້ອອີ່គេມີພິລະກິດກອງຕົບແຕ່ການຈັດແຈງລະບົບຫນ້າເລືອດໂດຍແຫຼກ ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ លោក ម្ដង ទៀត ដែរ ពី បញ្ហា ចម្លៀស នៅ ដដែល គឺ ប្រជាជន ដែល គេ ចម្លៀស តើ ផែនការ របស់ ថ្នាក់ លើ នឹង គឺ តម្រូវ ឲ្យ គេ ទៅ ទី ណា ខ្លះ ហើយ មុខ ព្រួយ ណា ខ្លះ ក្នុង ពេល ចម្លៀស ហ្នឹង ហើយ អ្នក ណា ទទួល មុខ ព្រួយ នីមួយ ៗ ហ្នឹង បាទ ពេល ចម្លៀស នៅក្នុងករណីជំនាញនេះដែរតើលោកមានក្តាប់បានទេពីផែនការអំពាវនាវប្រមូលគេឲ្យមកវិញឧទាហរណ៍ដោយមន្ត្រីរាជការខ្លះប្រមូលឲ្យមកវិញអ្នកបច្ចេកទេសណាដើម្បីជួយរៀបចំប្រទេសជាតិហើយនឹងជួយសម្អាតទីក្រុងលោកមានដឹងពីផែនការនឹងទេចា៎បាទនៅក្នុងអង្គភាពកងទ័ពខ្ញុំគឺថាផែនការនេះ ពុំដែលដឹងហើយក៏ពុំដែលឃើញប្រមូលកម្លាំងដែលបានជលះទៅហើយមកពួតផ្ដំនៅកន្លែងអង្គភាពគឺថាពុំដែលឃើញលោកសាក់សីតើលោកក្នុងពេលដែលលោកបម្រើក្នុងកងទ័ព លោកអាចបញ្ជាក់ប្រាប់បានទេតើមេកៅរបស់លោកអ្នកណាខ្លះហើយក្រៅពីមេកៅនឹងតើលោកមានដែលដឹងឮពីឈ្មោះថ្នាក់ដឹកនាំណាផ្សេងទៀតទេបាទខ្ញុំបាទគ្រាន់តែឮឈ្មោះហើយក៏មិនដែលឃើញហើយក៏មិនដែលជួបតែឈ្មោះតាំងពីយើងនៅក្នុងព្រៃ
đám bay vây trôi thì con nông pin cứ thả lư tài chmong cứ thả lục khi sầm phòn chỉ nãy đắc nòm ô côn lục pim sao mánh lục ban mà chẹ nơi một ong chùm lùm chùm ré thả lục chỉ chăm cúc nơi chết vật phnùm nhâm trong ấy lục mà chẹ đây thả ta cúc nắng thật nơi cái này ná bật bật cọt nơi mà đông ná luôn bà cúc nơi nơi hàng cơ chiên hàng tháp bông vật nùm bà hai là lớn đấy nơi phải cái lấy ná luôn nơi cái lấy lớn đấy phải mặt đông ná chứ bà nhom mình ai cơ cho tới về bờ sân chỉ nom nhom tới bằng hai anh trong trường ao bằng hai anh, tại đằng thà chúng mua nông nghiệp chỉ chúng mua xây cho mặt đằng. Nơi chết cái lại ra ấy luôn. Nơi chết ra tiếp lương nghe, nơi khang ca ra tiếp lương mẹ nè. Mình men chết ra đấy, pru vì nơi khang ca vật nôm nó, bà khang ca đã chiên khang tháp bồn bà. Ở con lục, nông bê để lục đây chỉ chăm mầm cục. Ta lục đây khơi thân đặc nôm nát để xa cho lai mô nhật nhuộm trên kế. Nơi cái lãnh cục nâng nhá. Bê lệ khi em chôl ca bì nơi cục núc. Nát đặc nôm để chôl ra bình rừng cứ tha ớt miên nạc ra bì. À nụ nạ tốt, à nụ nạ thông để chỉ nạc rục rôm trong tuần. Tại đời lấy cứ miên thạ đặc nôm xênh xênh đẹp trong phụ máy của lấy kỳ chỗ thư ca nghĩa tìm nông kháng thua chùm lời kháng chạp kháng nôm ấy nâng chỉ rừng kỳ xênh hay trong ớt của lời bà microphone sân ក្រោយពីការចាប់មេរបស់លោកដែលមានឈ្មោះអឿនឈ្មោះសុងឈ្មោះយឹមឈ្មោះផោមកតើលោកតើអ្នកណាដែលមកជំនួសគាត់ពេលវាដល់ដល់ពេលដែលគេចាប់ថាដឹកនាំនៅក្នុងអង្គភាពយើងខ្ញុំពេលនោះហើយគឺគេដកខ្ញុំចេញដែរបាទពេលគេឃើញមេគេចាប់មកពេលនោះ kỳ đọc cho mấy cái bàn và chun nhóm từ khách của công chức năng. Lúc mình đọc bàn ấy, ta thả ta bộ nát để mau chuẩn nuốt mê bỏ lúc nắng, bộ khang ná, bộ phùng phiện ná, lúc mình đăng ấy chứ. Bà tên lúc cứ trong tay chỉ dựa vì cái lệnh ca phía cục năng ấy cứ nhóm đối bàn chuẩn việc với ta kỳ bình chun nhóm từ khách của công chức năng bạt rồi. Ở con lục, ta nhận được bị chun lục tại khai của phong chân năng nóng chìa bụng kháng ná, lục miệng đằng ấy. Bạt, nhóm bát nâng bán đăng thà thân nạ chìa nạ. Bình chun tư tế bần đề khăn bê nó cư miên tài thân nạ cọng, ảnh ụt nạ tốt để bà mô kì luôn tổng ọc nế thà ọng cá bà mô còn tuập dương để nâu to lên ọt mê nế. Khi ai tới phước và liên nơi cái phong chức năng. Ô con lục. Lục chỉ chăm cục. Ta nơi khăn ông ca diêm cục nâng. Lục đang chú bà tía ca lùi rốt bỏ nẹ tố hay lục. Bà tí là diêm cục nít khi ông cũng đã ban khơi nẹ cục. Rốt rùi tế, tại khả năng bắt bình chiên đại diêm này. Cầm nọt thà bờ sân chiên cốc rốt chánh cứ trở bành.
បាទបើចាប់មិនបានត្រូវបាញ់ហើយបើយើងបាញ់មិនបានចាប់មិនបានហើយយើងអ្នកយាមនឹងគឺត្រូវចូលជំនួសអ្នកដែលគេរត់ចេញប៉ុន្តែពេលដែលខ្ញុំយាមនោះពុំដែលមានរត់ចេញរួចទេ Sôm ơ côn lục đòi bê vi liên miên cầm nót cứ thang châm sôm ao khang xạ phía ta ổn rã chiết bật to xâm nua to thiết sôm ơ côn Bà sôm chơi nhảy mê tử vi cổ mến nâng miên bê vi liên một phây minh tì tiết Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honours. Good morning, everyone in and outside of Jakarta. Good morning, Mr. Kong Kim. My name is Benny Ye. I am one of the international civil party lawyers. And I would like to ask you a few questions on the period after the fall of Phnom Penh. You said yesterday that after the fall of Phnom Penh, you became a squad leader. And my question is, as a squad leader, did you have to make reports on the activities of your squad? But, Kraupi, by Phnom Penh, Chilip Chia Chun Phat O, Chambat, the Tool Chia Krom, Ba, Min Chumnoon, Yup Chun Krom, Kut Api Nek, Chiang Kaka, để đi ca chia phải chăm nó à phần miền tập hiệp ấy ca ấy để tới đây ca đây rồi ti công thông pin miền ca sập ngạt tầm khăn cứ diêm tầng dốc diêm tầng ngày cứ ca pi để bắt bên chia bên lứa tha ca pi khăng chẳng pi là không diêm đấy pi dốc diêm tơ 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 đấy cũng đeo khơi tập ca mà tiếp ấy chu cho miền tây thạ đằng nam chập biển luôn là tôi chẳng luôn là thấm để ký là vi là diêm tập năng And when you were searching for remaining people in Phnom Penh, did you have to make reports on this? Ban ta trâu luk trâu rie ka ampi panha ni dai rut te. Bat pel la jeung tatuol tam mok puoy hai ba san chi jeung chai che ta tam tea chuop pachea barot dai kat ruoh neu noh ba jeung yok kat ban keu ning rie ka ta tam thnak dai pi leu jeung đôi chia anh cũng là tôi anh cũng là thông được trong chủ nghĩa bái tha cầm đất đẹp trong bài đăng bán thì anh cũng là tôi anh cũng là thông so bây giờ với đất là tôi nhé vẫn sẽ ban chú phòng And did you know or do you know what's the head of the company or the platoon that you reported to? What did they do with these reports? And what did these people do when you reported on the people left in Phnom Penh? Chat with Thien Ka, Doi Mật Đích, Rì Kha, Ông Pi Tha, Miên Chi Chun, Rư Kho, Mình Miên, Đà Nờ Sol, Nông Phnom Penh, Kro Bì Chùm Lìa, Nô. When you reported to Ren and Bon about your activities of the squad, how did they react and what did they tell you? បាទនៅពេលប្រតិបត្តិការនៅតាមចំណុចគោលដៅដែលគេប្រគល់ឲ្យនេះគឺយើងទទួលផែនការថាឲ្យយើងឡើងបោះសម្អាតទៅតាមមុខព្រួញដែលយើងគេយើងត្រួតពិនិត្យ
chẳng bỏ sân chí miên bởi chìa bởi rốt để nơi xó dương vô cột bàn bị lưu tế cứ dương nôm cột tớ tờ chun đó là nụ thần thông và dương cũng đang thập hèn ca để kì vô hơi kì bị chun tờ tam là dựa na tiết dương đang đòi lấy cái thà thầm mấy nó cứ mà nụ thần thông đấy cứ miên là nụ thần tốt bầy hay miên bầy cọng là tiệt chẳng dương mình ách đăng tờ lung tờ liê chứ dương đăng tè mục ruôn dương mà mục ruôn dương cái thà crom ơi tu tí đăng tè crom tờ tu khó trớ chùm nói đè crom tờ tu khó trớ tờ bà năng crom kê kê tu khó trớ con kê kê tu khó trớ chân ca tu khó trớ đách đòi lệch nha cứ thầm anh ách đăng nha tờ vinh tờ mò rê bà Do you know then if other units also reported like you did? On phiệp sinh trâu thư bài ca đối đại lục hari ca chẳng đại tế. Ba, khi ông phụng ách đăng tế, khi ông ách đăng tế trăm mà nụ sản tốt, bố, bây giờ lìa đại bà chung rùm nước miên đại bà chung mà nụ sản tốt. Chẳng khăn ông ca nghe nụ sản thông cứ tha mình đại bàn bà chung thì ta tu là phán ca rùm tế. Khi ông ta tu là tại vì bật bình chìa nụ sản tốt, bây cớm để ta tu là ta mục nhá đại kì bà cô lão ấy. Hãy nâng tự tu khó trớ ta một nhà crom riêng riêng luôn. And during the meetings with the platoon, all the three squads attended these meetings. Is that correct? Con tầm bay nâng ạ, chia sơ ma chức bò, anh lũ xin tội nước chô rùm tầng ọ, ta mẹn được thế. Bà, bây lê là anh lũ xin tội, gọt tờ tù ban, bật chia bì anh lũ xin thông máu, gọt dốc mọc bà chung, dụ chôn tầng ọ nực nông anh lũ xin tội, gọt cứ tha miên ca bà chung rùm. Hay phèn ca đại đạn ấy cứ miên ở vây krai bì ca bì á, mà ở ban mà rồi phía rồi cứ tha diêm, từng giúp diêm thật ngay hay bỏ sầm át để xe xót cứ tha promo lại ọ chẳng phan ca át miên phan ca ấy cry vì ca sầm át hay nâng ca chùm liệt với chìa bởi rốt để nâng xe xót nâng tam mốc vùn phan ca miên là phản năng còn tuộc. You said yesterday that your platoon leader told you that the orders to clean Phnom Penh came from the division. Did he tell you that during this meeting? Chúng tôi ở Phnom Penh đã xác nhận cứ tha miền bên chia pi lơ mọ pi cong pul mọ ta lục đặng tha cong pul nó chi nẻ na đi. Ba, cong pul ni đe khom ban tha lư chmô hay đặng lấy cong pul 310 ni. Hay chmô cong pul ni chmô ươn ni. Và chỉ còn phút là bọc nhóm phân tác cho mình bàn để chụp cất tòa thì rút bọt bởi chiến ấy cất đạc mà tùm nò to thật lượng mà đó là nụ nà thông nụ nà tốt máu nụ nà tốt mà đạc ở trong máu nhóm bàn tự tốt tốt bởi nụ nà tốt. And do you know where Ươn, the commander of the division, received his orders from? Thật ta Ươn được tuôn bên chia một phía nào đấy. Bà nhóm của mạch đang đếp rù, thật nặng nhóm biết tối bếch nơi bà thiên cọng mà cọng biết tối nặng. Hơi giờ mai nó, bà mình là thiết ra rây đa tờ nạ bán nữa kia ta. Tờ tuôn khó trời cái lấy ná, cái nơi cái lấy nhầm. Now, yesterday you said that when, after the fall of Phnom Penh, your division arrived in the city, you belonged to the center. Which unit did you belong to before that? When you Phnom Penh, you were in the center of the city. When you were Phnom Penh, you were in the center of the city. Và nơi trong ông gặp hiếp đèl một vài chỗ thì trong Phnom Penh ấy còn tốt cái bài chạy chia tam khu một phía
បាទគេហៅថាតពភូមិភាកដូចខ្ញុំនិយាយថាភូមិភាកដមានកំពង់ចាមកំពង់ធំទីមរៀបក្រោយដែលយើងដល់ភូមិពេញគេយកតពនេះប្រមូលបោកជាតពមួយឆ្នាំបាទខ្ញុំអាចដឹងប៉ុណ្ណឹង What was the difference between belonging to the center and belonging to one of the zones? របស់មជ្ឈមហើយនឹងតបរបស់ភូមិភាគហ្នឹងខុសគ្នាដូចម្តេច?បាទរីឯកងទ័ពកាលសម័យហ្នឹងគឺមានកងទ័ពតំបន់កាពីវៃចូលខេត្តហើយកងទ័ពភូមិភាគគឺថាវៃចូលទីក្រុងភ្នំពេញអញ្ចឹងពេលដែលដាច់ចេញពីភូមិភាគមកចូលមកឆាប់នេះគឺថាកងទ័ពតែមួយមនុស្សដដែលហើយរបៀបបបតែមួយគឺគ្រាន់តែបញ្ចូលឈ្មោះជាមកឆាប់ And when you became the soldiers for the center did that change your task?តើគេផ្ដោតភារកិច្ចការងារឬក៏ខ្សែបញ្ជាឬក៏បុគ្គលិកបានន័យថាយោធាមានផ្លាស់ប្ដូរអ្វីដែរទេបាទនៅក្នុងសម័យនោះគឺថាកងទ័ពដែលពេលយើងចងក្រងមុនបែកភ្នំពេញក៏ដូចជាពេលបែកភ្នំពេញគឺថាកងទ័ពអត់មានបញ្ចូលថ្មីឬក៏កាត់ចោលគឺអត់មានរាសាកងទ័ពដែលនៅរស់ដែលចូលទីក្រុងភ្នំពេញទាំងប្រមាណគឺមានប៉ុណ្ណឹងអត់មានរើសថែមក៏អត់មានកាត់ចេញគឺរតាចំនួនដែលបាននៅសល់ Now my last question is a follow up question គឺសំណួរបន្តពីអ្វីដែលលោកបាននិយាយព្រឹកមិញនេះ You said that you were clearing the houses. លោកបាន What did you exactly do when you were clearing the houses? បាទដែលថាបោសសម្អាតចេញពីផ្ទះនីមួយៗនោះតើមានន័យដូចម្តេចពេលដែលលោកនិយាយពាក្យនេះបាទពាក្យថាបោសសម្អាតព្រឹកមិញនេះខ្ញុំនិយាយថាទទួលខុសត្រូវបោសសម្អាតតាមដងផ្លូវនេះគឺសម្អាតអនាម័យតែយើងទទួលនឹងឲ្យផ្លូវធ្លានោះឲ្យវាសម្អាតអញ្ចឹងផ្លូវណាដែលយើងអត់ទទួលខុសត្រូវគឺយើងមិនអាចទៅទេអញ្ចឹងគេថាសម្អាតដែលផ្លូវដែលយើងទទួលខុសត្រូវនេះពាក្យដែលថាសម្អាតនេះខ្ញុំសម្អាតតាមធៀបផ្លូវដែលទទួលខុសត្រូវសម្រាប់ភៀវដែលមានភៀវថ្នាក់ធំធំឬក៏ទូតអីគឺចេញចូលឲ្យវាមានការសម្អាតតាមដងផ្លូវថ្នល់ប៉ុណ្ណឹងDo I understand it correctly that you did not clear the houses inside? តើលោកសម្អាតក្នុងផ្ទះឬក៏នៅក្រៅផ្ទះសំលោកបញ្ជាក់បាទពេលដែលទទួលខុសត្រូវតាមមុខសញ្ញានេះគឺយើងមានសិទ្ធិសម្អាតតែតាមថ្នល់បាទថ្នល់ដែលគេប្រគល់ឲ្យសម្អាតឬឯតាមផ្ទះនោះយើងគ្មានសិទ្ធិចូលតាមផ្ទះគ្រប់ផ្ទះទេតែផ្ទះណាដែលគេឲ្យយើងរស់នៅយើងសម្អាតបានតែផ្ទះមួយនោះThank you, Mr. Kim Kong Kim. I have no further questions. I wish you a safe journey back. Thank you very much. Sasai Kong Kim, ហើយខ្ញុំមិនមានសំណួរអ្វីសួរទេសូមឲ្យលោកធ្វើដំណើរត្រឡប់ទៅក្នុងឋានវិញដោយសុវត្ថិភាពសូមអរគុណលោកប្រធានលោកសេចក្រៅក្រមបាទអរគុណតើអរលោកលោកស្រីចក្រមមានសំណួរអ្វីសួរសាស័យរួមនេះដែរទេបាទសូមអញ្ជើញលោកចក្រមសូមមកឡើងវិញOui, merci Monsieur le Président. J'aurais quelques questions à poser aux témoins. Bonjour Monsieur Kong Kim, je suis le juge Laverne et j'aimerais poser quelques questions de suivi. Tout d'abord, vous nous avez expliqué qu'avant d'entrer dans Phnom Penh, vous aviez été successivement messager
puis soldat. Et j'aimerais savoir si dans le cadre de ces activités, avant la prise de Phnom Penh, vous avez participé, vous avez été au courant de la prise d'autres villes. Est-ce que, par exemple, vous avez été au courant de la prise de la ville de Kratzier ou de la ville de Oudong ou d'autres villes avant celle de Phnom Penh? បាទខ្ញុំបានទទួលផែនការមុនវាចូលទីក្រុងភ្នំពេញនេះក៏មិនអាចដឹងពីសមរភូមិផ្សេងៗហើយមិនអាចដឹងពីមុខសញ្ញាដែលគេបកលឲ្យទេព្រោះដាច់ញាយកជោគជ័យតែមុខព្រួញដែលគេឲ្យយើងវាយតែមុខសញ្ញាផ្សេងៗជាតួនាទីរបស់កងទ័ពដោយឡែកៗពីគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំប្រឹងគឺថាក្នុងអង្គភាពខ្លួនដែលគេបកលឲ្យមុខសញ្ញា Est-ce que vous avez expliqué que vous n'étiez pas au courant d'un plan d'évacuation de Phnom Penh avant la prise de cette ville? Mais est-ce que vous confirmez que cet ordre est venu immédiatement après la prise de Phnom Penh? Est-ce que vous pouvez nous dire si c'est le cas, si on vous a donné quelques indications quant aux raisons des évacuations à procéder? បាទពេលវាចូលទីក្រុងភ្នំពេញនេះនៅពេលកំពុងនៅវាយខ្លាំងគឺថាយើងមិនអាចមិនបានទទួលផែនការពីថ្នាក់លើថាជាបញ្ហាចូលដល់ទីក្រុងភ្នំពេញជំនឿប្រជាជនអីគឺខ្ញុំអត់ក្តាប់បានទេហើយក៏អត់មាន ទទួលបានប័ណ្ណបញ្ជានោះទេប័ណ្ណបញ្ជាទទួលធ្វើម៉េចយកជោគជ័យហើយចូលទៅតាមមុខព្រួញបាទចូលទៅតាមមុខព្រួញដែលថ្នាក់ដឹកនាំតូចតូចនៅពីលើយើងនេះគេចង្អុលឲ្យយើងចូលទៅតាមច្រកដែលជាមុខព្រួញរបស់យើងទួត្រូវលុះដល់បែកព្រំពេញហើយបានយើងខ្ញុំឃើញនឹងព្រៃឃើញថាប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងមានការជលាអញ្ចឹងជាផែនការមុនគឺខ្ញុំអត់បានទទួលទេ Vous, personnellement, quand avez-vous été au courant de l'existence d'un ordre d'évacuation de la ville? Ou est-ce que vous en avez pris conscience simplement parce que vous avez vu qu'il y avait déjà des gens qui partaient? Ou est-ce qu'on vous l'a effectivement donné cet ordre de procéder à l'évacuation? Et quand est-ce que c'est arrivé? ដែលខ្ញុំដឹងថាមានផែនការជលាប្រជាជនចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញនេះគឺខ្ញុំចូលទៅកាន់គោលដៅដែលគេឲ្យខ្ញុំឈរជើងបាទដូច្នេះមានក្រុមនេះឈរជើងចំណុចនេះក្រុមនេះឈរជើងចំណុចនេះពេលដែលឈរជើងហើយគេឲ្យយើងត្រួតពិនិត្យនៅក្នុងរង្វង់ដែលយើងឈរជើងនេះចំពោះប្រជាជនគឺគេដាក់ផែនការឲ្យជួយជលាប្រជាជនដែលស្ថិតនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងលោយើងនឹង Et à ce moment-là, vous, en tant que soldat, est-ce qu'on vous a indiqué des raisons pour lesquelles il fallait procéder à cette évacuation? បាទខ្ញុំសូមថ្លែងថាការដែលមានផែនការជលាពីជាបរិវត្តនេះពីមុនមកខ្ញុំអត់ដឹងហើយពេលដែលដឹងនេះដឹងតែឲ្យជលាចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញតែមូលហេតុរបស់ថ្នាក់លើគឺយ៉ាងណាយ៉ាងណាខ្ញុំអត់ដឹងទេ Vous avez déjà dit précédemment que vous aviez observé que on diffusait par haut-parleur des messages à destination de la population en demandant aux personnes de quitter la ville de Phnom Penh. Est-ce que vous pouvez nous dire exactement quelle était la nature de ces messages? Qu'est-ce qui était dit exactement à la population? Et est-ce que vous pouvez nous dire aussi
si vous saviez à qui appartenait le matériel qui était utilisé pour diffuser ces messages. Est-ce que c'était du matériel de la division ou est-ce que c'était du matériel qui provenait d'une autre unité? បាទនៅពេលនោះគឺខ្ញុំក្រាបសាដែលជម្រាបពីជនគឺថាក្រាបនៃមិនបានអស់ប៉ុន្តែគឺថាក្រិនតែឃើញហើយនឹងដឹងថាមានកងគេដោយឡែកបាទកងនោះគឺហៅថាកងចល័តអញ្ចឹងចំណែកខ្ញុំនេះក្រិនតែឈោជើងកំណត់កន្លែងណានៅកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងកងចល័តដែលគេដើរផ្សព្វផ្សាយចាក់មីក្រូហ្នឹងគេផ្សព្វផ្សាយឲ្យប្រជាពលរដ្ឋចាក់ចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញដើម្បីគេយកទីក្រុងភ្នំពេញ រៀបចំបាទកណ្ដឹងថាប៉ុណ្ណឹងជាក្រុមតាហើយពេលដែលបែកព្រំពេញនេះមានការចបុកបល់ណាដូចខ្ញុំជម្រាបឲ្យថាទាំងកងទ័ពខាងក្រៅកងទ័ពទាហានខាងក្នុងទាំងប្រជាជនជាងមានការដែលគាត់នៅតាមទៅចុះមកដល់វាមានការលំបាកហើយនោះច្រើនអញ្ចឹងចំណែកខ្ញុំជាកងទ័ពនេះដែលទទួលបទបញ្ជាឈរតាណាហើយទីមួយគ្រប់គ្រងកម្លាំងរដ្ឋាភិបាលដើម្បីកុំឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ណាគាត់ថាប៉ុណ្ណឹង Mais est-ce que vous avez entendu les messages? Qu'est-ce qui était dit? Donc vous avez dit qu'il y avait des unités mobiles qui sillonnaient la ville qui étaient chargées de diffuser ce message. Ces unités mobiles, c'était des unités qui faisaient partie de la division ou est-ce qu'elles faisaient partie d'une autre d'un autre ensemble militaire sous quelle autorité étaient placées ces unités mobiles et quel matériel utilisaient-elles? C'était du matériel de la division? Les haut-parleurs appartenaient-ils à la division ou est-ce qu'ils appartenaient à une autre entité militaire? បាទបញ្ញានឹងខ្ញុំអត់ដឹងដូចខ្ញុំបានជម្រាបថាខ្ញុំណាក់តូចអញ្ចឹងនេះជាផែនការរបស់ថ្នាក់មេធំធំមិនដឹងជាគាត់ចងក្រងយកក្រុមណាយកអង្គភាពណាហើយតួនាទីខ្ញុំនេះគ្រាន់តែឲ្យនៅកន្លែងណាការពារតែកន្លែងហ្នឹងទេព្រោះមិនអាចដើរឆ្លងកាត់ពីតួនាទីខ្លួនទៅកន្លែងគេបានអញ្ចឹងភារកិច្ចដែលអ្នកដែលចល័តនេះជាភារកិច្ចរបស់ថ្នាក់លើដែលមិនអាចខ្ញុំដឹងបាន Est-ce que vous pouvez simplement me dire si dans votre division, il y avait le type de matériel qui a été utilisé pour informer la population? Est-ce que dans votre division, il y avait des haut-parleurs? Alors, je voudrais revenir à la description de la zone qui était placée, de la zone de la ville de Phnom Penh, qui était placée sous le contrôle de votre division. J'ai que comprendre que il est arrivé à un certain point où la ville de Phnom Penh a été partagée en différentes zones et que certaines divisions ont eu en charge plutôt telle zone que telle autre. Et je peux comprendre que votre division avait en charge la zone plutôt nord de Phnom Penh. Est-ce exact? បាទកងពលខ្ញុំនេះដែលមុនបែកភ្នំពេញគេឲ្យមុខសញ្ញាពីព្រៃក្តារមកទល់ទីក្រុងភ្នំពេញក្រោយដែលយើងបែកហើយទទួលចាប់ពីវត្តភ្នំនេះចំពោះទៅជើងវិញបាទត្រឹមវត្តភ្នំទៅខាងជើងវិញអញ្ចឹងឈរជើងរបស់កងពល
Donc, cette partie au nord de Wat Nom, concrètement, elle allait jusqu'au bord du dans les Sap, et elle rejoignait le pont de Schrandwa, elle allait jusqu'à Tulkork, elle allait jusqu'à la gare, est-ce qu'elle allait sur le boulevard actuellement Norodom, jusqu'où ça allait? បាទខ្ញុំនៅក្នុងភូមិសាស្ត្រដែលគ្រប់គ្រងរបស់កងពលនេះខ្ញុំបាទមិនដឹងអស់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំបាទដឹងថាពហុវិទ្យុនៅខាងលិចវត្តភ្នំនេះគឺស្ថិតនៅក្រោមដីកងពលរបស់ខ្ញុំហើយទៅកើតគឺត្រឹមមាត់ទឹងអមាត់ទន្លេខាងលិចបាទហើយទៅលិចនេះវាស្ថិតនៅក្នុងទួលគោកទួយនេះក៏ជាដីរបស់កងពលយើងខ្ញុំដែរ Alors, il y a un certain nombre, je suppose, de bâtiments publics qui étaient installés dans cette zone, qui étaient placés sous le contrôle de votre division. Est-ce que, par exemple, la Banque nationale faisait partie de la zone qui était placée sous votre contrôle? Et est-ce que vous savez ce qui s'est passé à la Banque nationale après la prise de Phnom Penh? ក្រោយពីវាយកទីក្រុងភ្នំពេញបានតើមានអ្វីកើតឡើងចំពោះធនធានគីជាតិនេះបាទពេលចូលដល់ទីក្រុងភ្នំពេញនេះហើយខ្ញុំបាទនេះអត់ស្គាល់កន្លែងណាថាធនធានគីជាតិអីអត់ដឹងបាទដោយសម័យនោះគឺថាដូចខ្ញុំជម្រាបហើយថាបកុលដីប្រវែងណាក៏នៅប្រវែងហ្នឹងទទួលខុសត្រូវប៉ុណ្ណឹងហើយក្រុមណាទទួលក្រុមនោះគឺថាមិនអាចដើរឆ្លងកាត់ ទៅក្រុមគេឬក៏មានពេលវេលាដើរទៅនិយាយលេងគ្នាគឺអត់មានទេគឺថាទទួលខុសត្រូវគឺយឺរុំ24ម៉ោងលើ24ម៉ោងកំភ្លើងខោអាវគឺថាការពារជាប់បាទគឺនៅឈរជើងជាប់ហ្មងទៅកន្លែងខ្លួនហ្នឹង Donc monsieur le témoin, pendant tout le temps où vous avez été à Phnom Penh, vous n'êtes jamais passé devant un emplacement et on ne vous a jamais dit à cet emplacement il y a ou il y avait la Banque nationale de Phnom Penh. បាទទោះបីជាដីឡូនេះជាដីឡូកងពលរបស់ខ្ញុំពិតមែនប៉ុន្តែតួនាទីខ្ញុំនេះដូចខ្ញុំជម្រាបឲ្យថាគេឲ្យនៅប៉ុណ្ណាគឺបានតែប៉ុណ្ណឹងទេព្រោះតួនាទីក្រុមវាមាន Monsieur le témoin, en dehors de la Banque nationale de Phnom Penh, du Cambodge, il y a ou il y avait sur votre zone, a priori, d'autres bâtiments publics. Il y avait des hôpitaux. Est-ce que vous pouvez nous dire quels étaient les noms des hôpitaux que vous saviez placer sous le contrôle de votre division? មានមន្ទីរពេទ្យណាខ្លះដែលស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់កងពលលោកខ្ញុំបាទពុំបានដឹងនៅមន្ទីរពេទ្យក្នុងក្រុងកងពលទេប៉ុន្តែក្នុងមុខសញ្ញាក្រមរបស់ខ្ញុំនឹងមានមន្ទីរពេទ្យប្រកេតមីលីបាទនៅក្នុងនឹងដីឡូក្រមខ្ញុំមក Alors, on va parler au moins de cet hôpital-là. Vous êtes rendu à l'hôpital Ket Mili. Est-ce que, dans l'ordre général donné par les supérieurs d'évacuer Phnom Penh, cet ordre concernait aussi l'hôpital Ket Mili?
បាទយើងខ្ញុំនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យទេពេលដែលកំពុងជលៀសខ្ញុំបាទបានដឹងហើយពំបានចូលទៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យនេះទេលុះត្រាដែលជលៀសអស់ហើយហើយគេបោសសម្អាតមន្ទីរពេទ្យនេះឲ្យស្អាតហើយគេយកកងទ័ពរបស់យើងខ្ញុំដែលពេលប្រយុទ្ធចូលក្រុងភ្នំពេញដែលមានលបួសនឹងយកមកដាក់ក្នុងមន្ទីរពេទ្យនេះហើយគេបន្តព្យាបាលទៀត Qu'est-ce que vous entendez par l'hôpital a été nettoyé? Qu'est-ce que ça veut dire? ពេលដែលគេជលៀសអស់ហ្នឹងគឺមានបុគ្គលិកខាងក្រៅដែលចូលមកគេបោះសម្អាតបានថាធ្វើអនាម័យគេបោះសម្អាតហើយគេបញ្ចូលអ្នកជំងឺដែលមានលបួសទៅនៅសមរភូមិដែលពេលវាចូលក្នុងពេញនេះឲ្យមកសម្រាប់នៅមន្ទីរពេទ្យប្រកេតមានលាវិញហើយក៏មានពេទ្យខាងកងទ័ពហ្នឹងគេមកព្យាបាលតែពីមុន Est-ce qu'il y a eu des civils qui ont été soignés dans cet hôpital? ជនស៊ីវិលដែលត្រូវបានព្យាបាលនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យនោះទេបាទដែលក្រោយពេលរំដោះហ្នឹងគឺថាពុំមានជនស៊ីវិលទេឃើញសិតតែទាហានដែលវាយសម្រុកទីក្រុងភ្នំពេញហ្នឹងគឺថាមានលបួសគឺគេយកមកព្យាបាលនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យហ្នឹងដែលជនស៊ីវិលគឺថាពុំមានឃើញ Est-ce que la division 310 a été chargée de vérifier si d'autres bâtiments publics devaient être nettoyés? Il y a notamment des bâtiments qui étaient d'anciens bâtiments de ministères, des bâtiments publics comme la poste ou éventuellement la gare. Est-ce qu'il y a eu des opérations destiné à vérifier que ces bâtiments étaient vides de tout occupant. Mình phong hơi, mình đeo cho tì cọng đồng bình. Chẳng hãy đọc bình là cho mò ní. Khi mình bác thích ở dương đờ thẩm rạp mưa ta, phía ta kia cả lên, chìa cả lên, cái lên, cái thọ bạc đằng. Đăng ta cả lên, cái thọ ở nơi ta ná cứ nơi ta nâng. Và từng giúp từng thái cứ là vi ta cả lên luôn. Chẳng mình ban miền thích ở đây phía ta, bạch hãy đờ bì na ta ná nức hơn ta. Tam chất luôn cứ ở miền, chẳng mình ai. Alors, on en a déjà un petit peu parlé, mais dans la zone couverte par division 310, il y avait aussi des ambassades. Vous avez parlé tout à l'heure des diplomates coréens et cubains. J'ai cru comprendre, mais peut-être que j'ai mal compris, mais j'ai cru comprendre que vous aviez dit que vous aviez été en charge, en tout cas que votre division avait été en charge de protéger les diplomates cubains et coréens. Est-ce que c'est bien ce que vous avez dit? ពាក្យថានៅទូតកូរ៉េនិងទូតគុយបានេះវានៅក្នុងក្រុមរបស់ខ្ញុំបាទផ្លូវថ្នល់នេះគឺឲ្យក្រុមខ្ញុំអ្នកការពារបាទអញ្ចឹងបានកលែងលោកខ្ញុំមានទូតកូរ៉េនិងទូតគុយបាដែលនៅជាងជើងបិទនំនេះ
តែទូនាទីខ្ញុំគ្រាន់តែនៅក្រៅទេក្នុងកិច្ចការការពារទូតហើយនឹងនៅក្នុងទូតនោះគឺខ្ញុំអត់ដឹងទេភារកិច្ចយ៉ាងណាយ៉ាងណាខ្ញុំអត់ដឹងខ្ញុំដឹងតែការពារក្នុងក្រៅ Est-ce que ces ambassades étaient vidées de tout occupant ou est-ce qu'il y avait encore des diplomates à l'intérieur? Est-ce qu'il y avait éventuellement des personnes qui s'étaient réfugiées à l'intérieur de ces ambassades? ដែលខ្ញុំដឹងនេះគឺស្ថានទូតនេះពេលដែលរំដោះទីក្រុងភ្នំពេញហើយរៀបចំបានស្អាតបានល្អហើយគឺមកតាមរយៈដែលសម័យដែលគេរំដោះហ្នឹងគឺទូតហ្នឹងមកក្នុងសង្គមហ្នឹងទេមិនមែននៅក្នុងសង្គមមុនទេបាទគឺតាមរយៈក្រោយទេ Est-ce que, au cours de votre activité en tant que chargé de contrôler un secteur bien précis, vous avez été amené à contrôler des étrangers? Et est-ce que vous aviez des consignes particulières en ce qui concerne les étrangers? Est-ce qu'il y avait un lieu vers lequel ces personnes devaient être dirigées? Et est-ce qu'il y avait une personne au sein de la division qui était plus particulièrement en charge des problèmes des étrangers? បញ្ហាជនបរទេសទេបាទបញ្ហានឹងខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់គឺអត់បានដឹងអំពីបញ្ហាជនបរទេសគឺថាអត់ដឹងខ្ញុំដឹងតែភារកិច្ចគឺថាតាមចំណុចគោលដៅដែលគេដាក់ឲ្យភារកិច្ចបទបញ្ជាយ៉ាងណាធ្វើយ៉ាងណាតែត្រង់ជនបរទេសគឺថាខ្ញុំអត់ដឹងអត់ដែលឃើញទៀត Est-ce que vous connaissez quelqu'un qui s'appelait Nem et qui avait certaines responsabilités au sein de la division 310? តែឿននេះគឺគាត់ជាប្រធានបាទដែលស្គាល់នេះគឺស្គាល់តែតាមរយៈអនុណាតមនោះណាតូចដែលគាត់មកប្រជុំថាកងពលយើងឈ្មោះឿនតែឲ្យតបានជួបមុខជួបអីធ្លាប់ជិតស្និទ្ធគឺថាអត់ដែលបានជិតស្និទ្ធហើយក្រៅពីនោះអនុឬសមាជិកឯបតតទៅគឺអត់ដែលដឹងឋានៈណាណាគេមកដែលស្គាល់ Est-ce que, Monsieur Kong Kim, vous avez pu écouter la radio quand vous étiez sur le point d'attaquer Phnom Penh, quand vous étiez à Phnom Penh? Est-ce que vous avez entendu la radio? Est-ce que vous avez entendu parler à un moment ou à un autre d'une liste de 7 super traîtres à abattre? Et les noms de Sirit Matak, Long Boret, Ung Bun Hor, c'est des noms qui évoquent quelque chose pour vous? Vous avez indiqué que
vous aviez participé au nettoyage des rues pour permettre l'accueil de délégations importantes venues visiter Phnom Penh. Est-ce que vous avez participé, vous personnellement, à l'accueil de ces délégations? Est-ce qu'on vous a demandé d'y jouer un rôle? Est-ce que vous deviez faire partie du public? Est-ce que vous deviez faire partie de du garde? Quel était votre rôle vis-à-vis de ces visiteurs? តើទួលភ្ញៀវនេះមិនមែនតែទទួលរកភ្ញៀវទេគ្រាន់តែទទួលការពារក្នុងឡូដែលខ្លួនហើយដែលពេលភ្ញៀវឆ្លងកាត់ក្នុងឡូខ្លួននេះខ្លួនត្រូវការពារដែលពេលគេឆ្លងកាត់ហ្នឹងទេត្រង់ថាភ្ញៀវនឹងជឿទៅប្រជុំកន្លែងណាឬក៏ទៅទិសដៅណាគេមកដឹងទេក៏តែមានភារកិច្ចថាពេលគេឆ្លងកាត់ឡូនេះការពារទៅមិនអោយផុតពីឡូខ្លួនបាទ Est-ce que vous avez entendu parler de l'hôtel royal? Est-ce qu'il y avait des délégations qui venaient à l'hôtel royal? Est-ce que cet hôtel était dans votre secteur? Est-ce que lorsque ces délégations de visiteurs se rendaient dans Phnom Penh, on demandait à certains soldats de s'habiller en civil? Et pour quelle raison? បាទនៅពេលដែលមានភ្ញៀវបរទេសឆ្លងកាត់នេះផ្នែកទាហាននេះក៏មានឲ្យស្លៀកសិវិលទេគឺតែទាហានមានតែស្លៀកខោអាវទាហានហើយការពារឥរិយាបថដែលសិវិលនេះបើតាមខ្ញុំដឹងក្នុងដីឡូខ្ញុំនេះវាមានកម្មកតទៅខាងកាត់ដេកាត់អីហ្នឹងគេយកមកស្លៀកជាសិវិលទទួលបាទហ្នឹងដោយឡែក Est-ce que vous vous souvenez d'une organisation particulière pour certains événements qui auraient pu être plus marquants? Est-ce que vous vous souvenez de certaines visites de délégations importantes? Est-ce qu'il y a eu des délégations chinoises, est-ce qu'il y a eu des délégations coréennes? បាទនៅកិច្ចការទាំងអស់នេះខ្ញុំអត់បានដឹងទេដូចខ្ញុំបានប្រាប់ថាកាលហ្នឹងគឺកងទ័ពជំនាន់នោះថាពុំមានសិទ្ធិសេរីភាពអីដើម្បីត្រាវជ្រៀតឲ្យដឹងពីកិច្ចការងារអីអត់ដឹងទេគឺថាបត់បញ្ជាគឺថាទទួលខុសត្រូវគឺថាឲ្យទទួលកន្លែងណាគឺកន្លែងហ្នឹងបាទព្រោះបើកាលណាយើងប្រព្រឹត្តខុសវាទៅជាជួនកាលយើងនឹងជាកងទ័ពបែរទៅជាខ្មាំងវិញបាទទិសដីហ្នឹងចឹង Est-ce que, par exemple, on vous a informé d'un éventuel retour du prince Norodom Sihanouk à Phnom Penh? Donc, pendant tout le temps où vous avez été à Phnom Penh, vous n'avez jamais su si le prince Norodom Sihanouk était lui aussi à Phnom Penh ou non? បាទខ្ញុំរយៈពេលដែលរំដោះ
ខ្ញុំបានជាប់ពេលខ្លីណាស់ដែលខ្ញុំបាននៅទីក្រុងភ្នំពេញដូចខ្ញុំបានជម្រាបឲ្យថាពេលដែលខ្ញុំនៅអត់ដឹងទេហើយរហូតទៅដល់ខ្ញុំទៅនៅកំពង់ឆ្នាំងក៏អត់ដឹងថាសម្តេចទេនោះនៅកន្លែងណាឯកន្លែងណាខ្ញុំមិនដឹង Monsieur le témoin, vous avez indiqué que vous avez donc participé à la surveillance de prisonniers. Vous avez également indiqué qu'il y avait eu en quelque sorte deux temps. Vous avez noté une différence dans le type de prisonniers qui étaient gardés dans cette prison. Ce qui m'intéresse, c'est les prisonniers que vous avez vus au tout début de votre activité dans cette prison. Je crois que vous avez dit quelque part qu'il y avait des gens qui vous paraissaient des gens ordinaires. Et puis après, vous avez vu des gens qui étaient des responsables militaires ou politiques du Cambodge démocratique. Mais s'agissant de ces personnes, de ces détenus plutôt ordinaires, qui étaient ces prisonniers ? ណតូនយោបាយឬក៏តូអីអត់ដឹងដឹងថាពេលគេយកមកគឺដឹងថាពេលគេយកនាំចូលដឹងថាណតូអញ្ចឹងពេលដែលដឹកនាំមកពីឆ្ងាយមកឃើញថាពេលគេយកមកដាក់ក្នុងគុកនោះវាមានគុកនោះវាមានពីរជាន់ទៅលើអញ្ចឹងទៅហើយគេដាក់ឲ្យគាត់សម្រានកងក្រែហើយមានដាក់ទឹកតែទឹកអីអញ្ចឹងហើយជាអ្នកលាងចាស់ចាស់គាត់ដឹងប៉ុណ្ណឹង Est-ce que vous savez si parmi les prisonniers, il y avait, au moins au début, d'anciens officiers ou d'anciens fonctionnaires du régime de Lon Nol. Comment vous saviez ça? Comment vous saviez qu'il n'y avait aucune personne liée avec l'ancien régime, que c'était uniquement des prisonniers qui faisaient partie de l'Ankar? Est-ce que c'est quelque chose que l'on vous a dit? Est-ce que c'est quelque chose que vous avez noté par vous-même? Est-ce que vous avez pu poser des questions aux prisonniers? បាទក្នុងបញ្ហាដែលដឹងនេះដោយសារខ្ញុំជាអ្នកការពារអញ្ចឹងការពារនេះមានសិទ្ធការពារមានសិទ្ធឈោមើមានសិទ្ធស្ដាប់ផ្លាស់តែក្នុងកិច្ចការជាមួយអ្នកដែលមានទោសនេះយើងមិនអាចទទួលផ្ទាល់បានទេព្រោះទោសនេះយើងការពារអញ្ចឹងដែលការដឹងនេះដឹងអាស្រ័យទៅដោយយើងលឺដែលពេលគេសួរចម្លើយហើយដែលគេប្រាប់អំពីមកពីខេត្តណានមកពីស្រុកណា Et sans entrer dans le détail de ce que vous avez pu entendre, est-ce que vous nous dire de quoi étaient accusées ces personnes? បាទចំណុចដែលគេសួរនេះខ្ញុំក្រាបបានអំពីជនជាប់ចោតទៅជាខ្មាំងនោះគឺថារយចំណុចគោលដៅអីពាក្យថារបបអង្គការនោះគឺថាអត់ដឹងដឹងតែពេលគេមកសួរចម្លើយដោយស្ដាប់បានខ្លះមិនស្ដាប់បានខ្លះហើយនឹងឃើញតែធ្វើទារុណកម្មនោះគឺថាដឹង
Revenons un petit peu en arrière et au nettoyage de la ville. Est-ce que vous avez entendu parler ou est-ce que vous avez reçu des consignes par rapport à ce que l'on appelle les butins de guerre? Est-ce que vous aviez des consignes particulières en ce qui concerne les butins de guerre? Est-ce que les personnes qui devaient quitter Phnom Penh devaient être soumises à des fouilles? Et si elles étaient soumises à des fouilles, est-ce qu'il y avait des objets qui, le cas échéant, devaient être confisqués? Qui đó tại bánh hà bột và rìa trọp thập bát lùi miếng bạc ấy cứ thả ở miền nà bạc bò lấy bà cứ thả miếng ấy vô tờ bàn tại trong bánh hà bột này cứ trực đọ chảnh. Et dans les maisons, est-ce qu'il y avait des objets, éventuellement des, par exemple de la nourriture, qui devait être acheminée vers certains entrepôts? Est-ce qu'il y a eu des consignes qui ont été données pour cela? Nơi pin nó cứ còn tốt để chôn một ở tì cầm thông pinh ấy. Cứ tha ớt miên trong bàn cầm mặt thật ấy đấy cứ cầm nọt bỏ tạ lứ cứ tha còn tốt ở miên khó ai tẻ pi gặp lễ ai nâng đập đá nâng nâng bà lô. Cái bị bà lô ớt miên này. Hay miên ca trút bị nứt pi nạ đất nôm bị lưu lưu tiết bà sân này dương miên kì bị đọ chạy nhọc. Chẳng cách ca đẹp bà mô chơi dịp phân bà mô thuân thiên ấy cứ cộng nhóm mình tối nha cứ thả mình ách đăng thì ca nghiên bàn này. Je ne parlais pas d'appropriation par les militaires à titre personnel, je parlais d'une organisation destinée à entreposer un certain nombre de biens au profit de l'encart. Est-ce que ce genre de consigne a existé ou non? Je vous remercie, monsieur le témoin. Je n'aurai pas d'autres questions à poser. បន្ទប់សម្រាប់សម្រាប់សាក់សៃនឹងអ្នកជំនាញដល់សាក់សៃរូបនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការជួបសម្រាប់នេះហើយនឹងឲ្យជាងគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សិក្ខាកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 11 មេធាវីប្រឹក្សាសាក់សៃដូចគ្នាសម្រាប់ចុះ
Somme chênh grand chou.